Salut tout le monde, c'est Apple François et aujourd'hui je vais vous présenter comment supprimer vos applications natives. Non définitivement, malheureusement, il n'existe pas de façon pour les supprimer définitivement. Mais je vais vous montrer une qui les supprime. Voilà. On va aller sur le lien. Donc voilà. Masquer les applications officielles sans jailbreak. Donc là, vous avez un article très détaillé. Très bien, très simple en même temps. Voilà, donc on va se rendre là sur cydiahack.com. Non. Alors, voilà, il faut prendre cydiahack. Donc on va copier, on enlèvera tout ce qu'il ne faut pas. Coller. Là, je supprime. Voilà, passe hack HTML. Tout sélectionné. Voilà. Voilà. Donc on va aller là. Et voilà, donc là j'ai le lien. Get pass hack. On va dessus. Voilà. Et là on arrive sur une page toute simple qui s'appelle PassHack. Donc et on peut l'ajouter à Passbook. Donc on va appuyer sur le bouton Add to Passbook. Ensuite, ça va s'ouvrir dans Passbook. On attend que ça charge. Donc déjà, je vous montre l'application que je vais supprimer, qui est native. Je vais supprimer la bourse, tiens. Donc vous voyez que là elle est bien là, l'application bourse, j'ai la bourse et tout. Donc on va retourner sur Safari pour finir la procédure. Alors voilà, Add to Passbook. Si ça bug, vous le refaites une deuxième fois, c'est pas grave. En fait, c'est tout simple. Ça va remplacer votre application native que vous ne pouvez pas supprimer sur iOS par une application téléchargée qui ressemble exactement. On fait même la même chose, hein. Voilà, donc je vous retrouve dès que je suis sur Passbook. Donc voilà. Donc là j'ai un petit bug mais je vais quand même vous expliquer, je le referai une vidéo plus précise dessus. Donc ça va vous apparaître une page avec plusieurs liens. Donc vous descendez jusqu'à voir le nom de l'application que vous voulez supprimer qui est native. Donc par exemple moi c'était Bourse. Donc vous cliquez sur le lien qui est juste en dessous et ça va vous demander si vous acceptez un téléchargement. Vous l'acceptez, donc ça se télécharge quelques secondes seulement, puis on vous dit que ça n'a pas pu se télécharger, vous faites terminer. Mais ça c'est juste un message d'erreur tout à fait inutile car ça s'est très bien téléchargé, donc ça le fera. Voilà, donc voilà. Donc moi si je me trompe pas, j'ai pas mal calculatrice que j'ai supprimée alors qu'elle était native. Et voilà. Et je crois que j'ai pas de vidéo non plus. Ah si, les vidéos j'aime, mais j'ai pas la calculatrice, donc vous voyez. J'ai une calculatrice que j'ai téléchargée moi-même. Là. Mais vous voyez bien que c'est pas du tout la même calculatrice que sous iOS. Donc voilà, c'est assez, notamment avec mon thème que je vous ai présenté dans une vidéo précédente. Donc voilà.
Eh bien, ça peut servir notamment à supprimer les applications qui ne sont pas dans le thème, tout simplement photo, voilà, c'est pas dans le thème, donc ça ne vous sert à rien. Donc voilà, donc je tiens à dire que avec tous les trucs que j'installe, qu'on ne peut normalement acheter avec un jailbreak, je possède quand même toutes les fonctionnalités comme avant. J'ai bien mon multitâche, j'ai bien également mon Siri, voilà. Donc j'ai tout comme avant, donc c'est très bien. Donc voilà pour ce petit tuto qui vous présentait, eh bien, comment supprimer des applications natives donc sur votre iOS. Voilà, je vous dis à très bientôt pour de nouvelles vidéos. Salut!